Ass-agi ad nwali amek ara d-nekri la chaîne YouTube en 2 minutes. Akken i wen-d-nniɣ la dernière fois, ad neḥwaǧ juste un compte Gmail. Abonnez, xedmet la vidéo en favori pour plus d'astuces. Win ur yeẓran ara amek ara d-ikri le compte Gmail, ad iqqel la vidéo iɛeddan, ad tt-iwali. Une fois tkriyeḍ le compte Gmail-inek, ruḥ ar Google, tapi youtube.com, ad tkecmeḍ ar YouTube. Ad truḥeḍ à droite, ad tafeḍ belli ikonekti dagi automatiquement ar Gmail-nni d-tkriyeḍ akken spécialement bac ad d-tkriyeḍ yis la chaîne. Ad tklikiḍ fell-as, ad tṣubbeḍ d akessar-agi, créer une chaîne. Ad tklikiḍ fell-as, ad d-taweḍ ar dagi, ad k-yini xdem-iyi-d isem ara txedmeḍ i la chaîne-inek, akken i tebɣiḍ ad s-tsemmiḍ i la chaîne-inek. Ad s-txedmeḍ créer une chaîne. Asmi ara tklikiḍ créer une chaîne, ad k-yini votre chaîne est en cours de création, revenez dans quelques instants. Il suffit juste ad taktualiziḍ la page, c'est bon. Aql-ak tkriyeḍ la chaîne YouTube-inek en quelques secondes. Nɛawed yakan, c'est pas compliqué. Ɛasset la vidéo i d-iteddun, ncallah, ad wen-d-sekneɣ amek ad personnalisem akk la chaîne-nwen, amek ad txedmem les réglages i ilaqen.